Ripengrang, ia video tariako da·sile anga skianggen, na·a nang·ni photo-ko nikemna, sastana ong·ode, ia video-ko na·a on·tisa chakchikemna, last-ona na·a niangaibojok ripengrang. Iako anga KineMaster app-chi anga skianggen, nang·ni ino KineMaster app dongjaode manikbo, angni Telegram-o link donga, iamna join ka·emna, Telegram-niko na·a download ka·emna ra·aibojok ripengrang. Hai, da·ode anga video-ko joljol start ka·na. Ripengrang, na·a skanggipa maidakbo ia nang·ni KineMaster app-o re·baemna, ia new project-ko sikdepemna, ia 9:16 size-ko select ka·emna, ia create-ko nikama, ia create-ko sikdepemna na·a gallery-ona re·angbo ripengrang. Gallery-ona re·angna skang maidakbo angni description box-o link man·gen ripengrang, gimikni link-ko iamna na·a download ka·emna ra·bo ripengrang. Ka·ango ripengrang na·a skanggipa maidakbo ia lapni latest video tarie, ia latest video-ko add ka·e ra·bojok ripengrang. Ia latest video-ko add ka·e ra·an ja·man ripengrang na·a skanggipa maidakbo, na·a skanggipa ia nang·ni ia latest video-ko sikdepemna, maidakbo ia latest video sikdepemna, ka·mona ia indake scroll ka·emna re·babojok ripengrang. Ka·e re·baon ja·man ripengrang iano na·a nikgen extra audio-ko nikemo, ia extra audio-ko na·a sikdepemna extra audio ka·bojok ripengrang ia. Extra audio ka·an ja·man ripengrang da·ode na·a maidakbo iakon indake salangbojok ripengrang. Indake salangan ja·man ripengrang da·ode na·a ia inona re·baemna ia 16 second-ona re·baemna ripengrang ia 16 second nikemo, ia 16 second-ona re·baemna extra part-kode na·a ia trim right-ko nikemo, ia kechi-ko sikdepemna, ia trim right-ko sikdepemna na·a trim ka·emna galatbojok ripengrang. Indake galatan ja·man ripengrang na·a da·ode na·a maidakbo indake galatan ja·man ripengrang da·ode, ia gallery-ko na·a sikdep, ia media-ko na·a sikdepemna gallery-ona re·angbo ripengrang. Gallery-ona re·angna ripengrang na·a skanggipa maidakbo, ia nang·ni photo-ko na·a add ka·emna ra·bojok ripengrang, nang·ni normal photo-ko. Nikemna normal photo-ko na·a select ka·bojok ripengrang, indake select, indake photo-ko na·a select ka·bo, select ka·bo, add ka·emna ra·bojok ripengrang, jek dakamo. Indake ge·sa select-ko·na, bas ge·sa, ge·bi dakemna select ka·bojok ripengrang ge·sa, aro ge·sa. Indakemna na·a nang·ni photo-ko na·a select ka·bojok ripengrang. Indake select ka·e ra·an ja·man ripengrang da·ode na·a maidakbo iako na·a indake photo add ka·jokmo, add ka·an ja·man ripengrang da·ode na·a maidakbo ia pan and zoom-ona re·baemna, da·ode na·a end position-ko na·a sikdepemna, na·a iako na·a full screen ka·bojok ripengrang, nang·ni photo-ko indake full screen ka·emna ra·bojok ripengrang. Je je photo-ko full screen ka·amo, full screen ka·emna back ka·bojok ripengrang, back ka·emna ripengrang da·ode indake salangbo, salangjok ripengrang iako na·a da·o sikdepe pan and zoom-ona re·baemna, iako na·a end position-ko sikdepemna, na·a indake full screen ka·e ra·tokbo ripengrang, nang·ni photo-ko nikemna full screen ka·emna, iako na·a adjust ka·emna ra·bojok ripengrang. Ka·emna ripengrang na·a da·oba na·a ianoni back ka·emna, da·oba na·a ianona re·babo, ianona re·baemna, iakoba pan and zoom ka·depemna, ia end position jangchi nikemo, ia end position-ko sikdepemna, iako na·a nikemna sikdepemna, ia full screen ka·emna, ianoni back ka·bo ripengrang, ka·emna ripengrang na·a da·oba na·a ianona re·babo, ianona re·baemna, ia pan and zoom-ko sikdepemna, da·oba na·a end position-ko sikdepe, iako na·a nikemna zoom ka·emna ra·tokbo ripengrang. Indake ra·an ja·man ripengrang ianoni da·oba na·a back ka·bojok ripengrang. Back ka·an ja·man ripengrang da·ode na·a jeo na·a 16 second donamo ianona donemna. Na·a da·ode ia layer-ko sikdepe, media-ko sikdepemna na·a da·ode na·a maidakbo gallery-ona re·angna ripengrang na·a ia ge·sa man·gen ripengrang ia iako na·a add ka·e ra·bojok ripengrang, iako na·a plus effect ia video-ko add ka·emna ra·bojok ripengrang. Iako ka·e ra·an ja·man ripengrang da·ode na·a maidakbo iako na·a maidakbo na·a ia split screen-ko nikemo, split screen-ona re·baemna skanggipa na·a maidakbo iako na·a ia box-ko sikdepemna na·a full screen ka·e ra·bojok ripengrang. Full screen ka·e ra·an ja·man ripengrang da·ode na·a maidakbo iako na·a blending-ona re·babojok ripengrang. Blending-ona re·baemna ia split screen, ia plus effect video-ko na·a maidakbo iako na·a blending-ona re·baemna iako na·a maidakbo iako na·a screen blending-ko nikemo, ia screen-ko na·a select ka·bojok ripengrang. Ia screen-ko select ka·jokon ripengrang indake ong·genmo, nikemna ka·emna ra·bojok ripengrang. Iako indake ka·e ra·an ja·man ripengrang da·ode iako na·a nikemna salbojok ripengrang, indake salangemna nibojok ripengrang, indake salangjok ripengrang ia gipok, ia white color nikemo, ia white color-ona re·baemna, extra part-kode ia trim right-ko nikemo, ia trim right-ko sikdepemna nang·ni photo-ko na·a ratemna galatbojok ripengrang indake. Indake galatan ja·man ripengrang da·oba indake salangbojok ripengrang, indake salangjok ripengrang ia white color re·bangamo, ia white screen-ona re·baemna ripengrang iako na·a maidakbo iako na·a ia trim right-ko sikdepemna indake rate galatbojok ripengrang nang·ni photo-ko. Indake galatan ja·man ripengrang da·oba na·a indake salangbo, ia salabo ripengrang iako na·a da·o ia white color-ona donemna iako na·a indake na·a ratemna galatbojok ripengrang. Galatan ja·man ripengrang da·oba na·a indake salangbojok ripengrang. Indake salangemna ia indake na·a donebojok ripengrang, indake donemna ra·bojok ripengrang, indake donemna extra part-kode na·a maidakbo iako na·a trim right-ko sikdepemna iakoba na·a ratemna galatbojok ripengrang. Indake rate galatan ja·man ripengrang ia ro·a part-kode ia kechi ka·demna ia trim right-ko sikdepemna nikemna ratemna galatbojok ripengrang. Indake rate galatan ja·man ripengrang da·oba na·a ia mabimna donbojok ripengrang, iano donemna ia layer-ko sikdepe, media-ko sikdepe na·a da·oba gallery-ona re·angbo ripengrang. Gallery-ona re·angan ja·man ripengrang na·a ge·sa trending effect video-ko man·gen ripengrang, ia trending, ia ia trending particle video-ko na·a add ka·emna, iakoba split screen dake·emna, iako na·a full screen ka·bojok ripengrang. Ia box-o sikdee full screen ka·emna ripengrang, iako na·a da·ode maidakbo, iako na·a blending-o nibo ripengrang, blending-o nibemna, iako na·a screen blending-ko nikem, ia screen blending-ko na·a select ka·bojok ripengrang. Ia select ka·emna ripengrang ia Estabat gitchakode, ia Estabatkode na·a trim right-ko sikdemna, na·a ra·temna, kal·ataibojok ripengrang. Ripengrang, da·ode video ready ong·jok, na·a niaibojok, nikemna, na·a ka·emna ra·aibojok ripengrang. Ripengrang, ia video-ko na·a namnika ong·ode, aro gitalgipa mande ong·ode, ia channel-ko na·a subscribe ka·e donangbo, aro mikkangchi indakgipa aro gital gital angni video-ko man·sona ong·ode. Mittela na·simang sakantikon ia video-ko na·simangni chakchike nianina. Aro mamung problem ong·ode, comment gita na·a comment ka·emna aganatbo ripengrang. Mittela sakantikon ia video-ko na·simangni chakchike nianina, mittela sakantikon.